السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sadatina Alawiyyin, para habaib, akhussu bidzikri wat ta'zim, ajunan sè molja Al-Habib Ahmad Alwi Al-Gadri, wal Habib Umar Bilfaqih. Kita doakan semoga beliau berdua senantiasa sehat. Malar moghâ èparèngana barokah omor, malar moghâ kaulâ ajunan mèlowa barokana. Yang mulia guru kita Hadratal Mukarram Kiai Lukman Hakim Zuhdi, minangka pengasuh Pondok Pesantren Taswirul Afkar, sè ampon aparèng bhâbhurughân, malar moghâ dhâddhi èlmo manfaat tor barokah. Ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Muzanni Mukhtar. Ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Syafi'uddin, Kiai Mukid Sahwi, tor jhughân sadhâjâ kiai-kiai sè laèn, hafidhahumullahu ta'ala wa ra'ahum wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè molja tuan rumah sakeluarga sè arè samangkèn ka'dinto mabâdâ acara Dzikra Maulidir Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekaligus 1000 arè dhâri wafatèpon almarhum Haji Muammar. Malar moghâ beliau èsapora'a dhusana, èpasalametta dhâri sèksa kobhur. Sadhâjâ rombongan Majelis Sholawat Al-Ja'far, tor jhughân sadhâjâ hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Singkat pamator, ampon pokol 3 istiwa. Para rabu, èngghi tèngghut, Jo. Pokol 3 istiwa, pon. Para rabu, kaulâ terro matora ka panjhennengngan. Orèng mabâdâ molod akadhi ampon sè èdhâbuwâghi sareng kiyaè, ka'dinto jangan sampè' nyalèmpang dhâri abahas sirah nabawiyah sekaligus akhlak-akhlak Ghustè Kanjeng Nabi. Kaulâ terro nyombhângnga, mènabi orèng Bâto Poro ka'dinto bisa ngalakonè hal panèka, insyaallah salamet. È dhunnya salamet, neng akhèrat salamet. Lar moghâ ajunan salamet. Èteliti sareng ulama, ternyata akhlakèpon Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto sampon èpondhut patèna karè tello'. Karè tello'. Dhâddhi tello' panèka bhungkana akhlakka Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi, mon para rabu èteliti, èteliti Kanjeng Nabi nga' panèka, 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 panèka. Ternyata kesimpulanna bâdâ tello'. Ponapa, cèmon? Sè pertama, badlun nada. Lebur aberri' kabhâghusân ka orèng, pèlak. Kafful adza, menahan diri ta' nyakè'è orèng. Tello', Al-basyasya fil wajhi. Mèsem orèng. Ampon marè. Nèka sambi mon kaberkat marèna. Wah, molè, wah. Dhâddhi sèttong, badlun nada. Pèlak ari'-bherri' ka orèng. Kaulâ matora ka panjhennengngan. Rata-rata orèng pèlak ka orèng panèka husnul khotimah. Anapa ma' sapanèka? Kaulâ andi' carèta nèka. Bâdâ tokang sarang è compo'. Mon nangghâ' dhibi' dherres. Kèng mon nyarangan dhin orèng, bhunten. Ta' tao ojhân. Kèng mon dhin dhibi', dherres. Sampon mator ka orèng panèka, "Aponapa panjhennengngan mènabi nangghâ' dhibi' ma' pas dherres?" Pas adhâbu, "Ollèna po'-tompo'na sè ta' maojhân, pas ngallè ka mangkèn." Panjhennengngan kan onèng. Aponapa orèng mabudhu'ân pèssè panèka neng dâlem Isra Mi'raj ka'dinto èpangghi'in sareng Ghustè Kanjeng Nabi angoy-langoy neng Songay Dârâ. Ternyata ka'dinto mara rabu angoy-langoy Songay Dârâ, sadhâjâna sè hadir nèka ta' kèra sehat, mènabi dârâna ta' patè saè. Darah tinggi, pelengan. Darah rendah, bisa rebu. Lemak dalam, pokok darah, darah, darah. Darah panèka simbol kehidupan. Berarti mon orèng ka'dinto mara rabu angoy-langoy neng Songay Dârâ, artinya apa? Nèka bânnya'an nyepsep dârâna orèng. Dia itu berarti merasa bahagia di atas penderitaan orang lain. Paham? Jelas? Mangkana mènabi orèng ka'dinto lebur mabhunga orèng, masenneng orèng, matakerjhât bhunga orèng laèn, maka ka'dinto ta' kèra èotang sareng Allah, neng è dhunnya èpatakerjhât bhunga, neng akhèrat patakerjhât bhunga. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Iyâ, mon èbâlik, la ta' osa wet-ruwet. Iyâ, mon segghut matakerjhât, èpatakerjhât malolo, din. Mangkana bâdâ duwâ' dhusa para rabu sè ta' kèra èpamondur sareng Allah sèksana. Ghi' neng dhunnya mon èbâghi. Sèttong, zalim, duwâ', dhârâka ka rèng seppo duwâ'. Pon. Kaulâ bân sampèyan lambâ' mènabi ghi' mèrengngaghi ceramana Kè Sowi. Kè Sowi nèka ta' toman cècèr nerrangngaghi panèka. Hadis sahih. Saka'dissa para rabu, carètana Abi Dzarrin Al-Ghifari, Ghustè Kanjeng Nabi sè ongghâ ka dhâk-ondhâk è Madinah, sè tello kalè dhâk-ondhâk, pas adhâbu, "Amin. Amin." Sè nèka Kè Sowi, pon pidato pastè nerrangngaghi nèka. "Amin." Abu Dzarrin Al-Ghifari ka'dinto pas adhâbu, "Ajunan ghi' bhuru adhâbu amin tello kalè. Bâdâ napa, è?" Ghi' pas adhâbu, "Kaulâ ghi' bhuru èrabuwi Malaèkat Jibril." Pas adhâbu, "Sapa orèng sè kajhâpo' ka bulân Ramadan, kèng dhusana ta' lowang, artèna ta' apasa." "Fadakhalan nar," torè du'aaghi termaso' naraka, èko. Èngghi. Torè du'aaghi termaso' naraka. Qala amin. Torè sampèyan ngoca' amin. Iyâ, pas kaulâ ngoca' amin. Sè adu'a Malaèkat Jibril, sè adhâbu amin Nabi Muhammad. Sèpa' nèka. Padâ bân butol bân totoppa. Sèpeng, Pa'. Anapa? Padâ dâ' dhusana panèka. Amin. Mangkana jhâ' la malolo tek-ngètek. Tèghâl pon, jhâ' pon Kè Settar sè lambâ' rowa, kalembèn-kalembèn, roti-roti, biyèn-biyèn, saènggi-saènggi. Tèghâl sè lambâ'-lambâ', mangkèn-mangkèn, torè atobhât, pasa'an sè bhâkal dâteng, dhâr parèngna kowat apasa. Amin. Hèdhâ dhâr ta' dâtengnga. Bâgiyân kè'-lakè' hèdhâ dhâr ta' dâtengnga. Karna ampo hèd dâ' mendadak ghâruwa. Mon binè'an dâteng mèla biyasa. Mon rèng lakè' nèka dâteng luar biasa. Karna mon somang biyasana mon rèng lakè' nèka ta' toman hèd, mala mon ka hèd bâk amoso. Èngghi, mosona rèng lakè' nè hèd. Kan ollè akabin lebbi dâri sèttong polana moso bân hèd. Sanèka. Sèttongnga ta' ngennèng, mellè-ngellè ka sèttongnga. Kan sanèka. Ghi kèng ghun abâ' panèka para rabu saporana takwa, takut sama yang tua dan takut sama mertua. Sanèka. Kèng bâdâ sè hebat tawakal, takut sama yang tua tapi banyak akal. Pon, lanjut, ghi. Pas adhâbu polè. Sèra orèng sè kajâpo' ka rèng seppo duwâ'ân otabâ sala sèttonga, ya, kowa. Pas orèng apa nèka ta' berbuat baik ka rèng seppo duwâ'ân. Dhârâka ka rèng seppo duwâ'ân. Torè Nabi Muhammad, termaso' naraka orèng panèka, ya, kowa. Qul amin. Lah, nèka para rabu. Lah, ta' langkong nyo'on sapora. Mangkèn nèka pertanyaannya adalah, mon bâdâ rèng seppo sèdhâ gara-gara korang ajhâr ana' poto. Ngghi? Mon ghi' bhuru sè terrangaghi kèyaè kan secara umum. Secara umum kan? Kaulâ matora mangkèn secara khusus, spesifik. Annal walidaini mata sakhitaini alal walad. Fahal yumkinuhu ay yurdiyahuma ba'da wafatihima? Nèka kaulâ nerrangaghi spesifik nèka. Bâdâ rèng seppo duwâ' sobung omor gara-gara takerjhât ngennes ana'na korang ajhâr. Kemudian bâdâ orèng atanya ka ulama dâri Uzbekistan, asmana Syekh Nasr bin Muhammad As-Samarqandi. Bâdâ'â kèyaè tebbhusna ka'dinto, kèyaè. Dhu jhâ' ka'dinto rèng towa duwâ'ân matè gara-gara korang ajhâr ana' panèka, ngennes rèng towana. Bâgi bisa ètebbhus. Ternyata Syekh Nasr bin Muhammad As-Samarqandi adhâbu, "Bisa, bal yurdiyahuma bi thalathati asya'." Bisa, bisa, bisa. Tong, ayyakunal waladu salihan fi nafsihi, li'annahu la yakunu syai'un ahabba ilaihima min salahi nafsih. Pabhâghus tèngkana ana'en, pasajân bhâghus tèngkana ana'en, palebur alako kabhâghusân, karna tadâ' kalakowan sè palèng èkabhunga bân rèng seppo sè ampon sobung omor, kecuali tèngkana ana' sè bhâghus. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Sampèyan bâ atanya, "Ma' bânnè sadhâka, Kèyaè? Ma' bânnè adu'aaghi, Kèyaè? Ma' èsabâ' sè rèngkèng partama panèka ma' pas kalakowan kabhâghusân?" Kaulâ atanya ka bu-ibu, mon pa'-bapa' ta' akèrè onèng, nèka bâgiyân rèng dâpor. Bu-ibu, pajhujhur, ghi? Orèng toporo panèka, mon abâ-rebbhâi rèng towa secara adat, kaulâ ta' abhânta secara agama. Mon secara agama, sè jelas. Kaulâ mangkèn abhânta adat. Secara adat, è ka'anto panèka mon abâ-rebbhâi rèng towa bâdâ bâktona napa bhunten? Tadâ' iki. Wari apa rè sèbu rè? Mon ngoca' tadâ' apa rè sèbu rè nyaman? Hah? Oh, ta' ngartè rè jâ' kana'. La ta' nèng ajhâk bhânta sakalè. Ta' nyangkè', ta', alhamdulillah, èngghi kalangkong. Kaulâ tanya ka kè-lakè, mon secara adat abâ-rebbhâi rèng towa nè bâdâ bâktona napa bhunten? Bâdâ, ma' ngoca' tadâ', sèbu rè apa? Ludruk apa rèya? La ilaha illallah. Tong sèttong, wa' duwâ', lo' tello', pa' empa', ma' lèma', nem pètto', ro apa rowa? Kan bâdâ bâktona, Bu. La ilaha illallah. Marè pètto' bârâmpa? Ah, jârèya la jâwâb. Marè 40 bârâmpa? Ah, jârèya nyaman bâkto. Wah, ghellâ'. Marè 100 bârâmpa? Sip, naon. Marè naon tong bârâmpa? Duwâ', sip. Marè naon duwâ' bârâmpa? Berarti kan bâdâ bâktona. Lah, jhâ' rèng bâdâ bâktona, kaulâ tanya polè ka sampèyan. Jân dâ' budi nèka napa jân segghut, napa jân rang-rang? Jân rang-rang, ya. Mama ngoca' jân segghut, jhâ' rèng dâri sataon ka sataon. Dhâddhi jân rang-rang, ta' langkong nyo'on sapora. Mon adhânte'a sadhâka sè bâdâ bâktona, panèka jân rang. Ternyata Syekh Nasr bin Muhammad dâri cerdas adhâbu, "Ajâriyâ enjâ' bânnè dâ' iyâ. Mon terro lebbiyâ bhunga rèng seppo duwâ'ân, bânnè adhânte' jârèya. Pabhâghus na' potona, palebur alako kabhâghusân, karna kabhâghusân na' poto èhususaghi, ta' èhususaghi langsung dâpa' ka rèng seppona bân tadâ' bâktona." Sholli ala Sayyidina Muhammad. Ngartè, ya? Enga' mangkèn nèka, sè asadhâka panèka mangkèn nèka Ustaz Mujib nèka. Dâpa' pon. Tapè ghulâ bân sampèyan asadhâka tenaga. Empèyan ta' mabâdâ 1000 arè, Musleh ta' mabâdâ 1000 arè, Habib ta' mabâdâ 1000 arè, kèng dâpa' ka rèng seppona, karena kalakowan bhâghussa. Dhâddhi kalakowan bhâghus nè jhâ' èpasegghut, jhâ' èpasegghut, jhâ' èpasegghut. Ka'dinto para rabu, jhâ' èsapora dhusana rèng seppo duwâ' sè bâdâ dâlem kobhur. Ta' osa tè'-dântè' ka sadhâka. Napa polè pas èdukung bân sadhâka aghâ' mangkèn panèka. Jelas? Paham? Nèka berarti aberri' kabhâghusân ka orèng laèn. Nèka para rabu aghâ' mangkèn panèka. Apa ya? Napa, yu? Hah? Napa? Bâdâ rèng sobung omor, ghi, yu. Ma' cè' rammèna, dhi. Nèka, nè. Pon, ghulâ matora mangkèn. Nèka akhlakka Nabbhi, pon. Sè bâdâ nèka tuan rumah akhlakka Nabbhi. Pakowa abhânto rowa ka orèng sè awal-juwal. Nèka ghi' buru dâteng ès serut pelangi. Ghâruwa bâdâ arum manis, ghâruwa bâdâ in-maènan. Ghâruwa sè adhâghâng ka'dissa' para rabu, kèng èkabâlânjhâ'â, kèng èghâbâyâ ana' sè mondhuk èkèrèma bân èn-laènna. Nèka sè dhâddhi sabâb sè pas paju ghârâ-ghârâ tuan rumah. Nèka ghânjhârânna para rabu nèka mon mellè empèyan nèka. Pentol napa kèrè mon ghânjhârânna maso' langsung ka Ji Muammar. Nèka empèyan mungkin ghi' ta' pernah, ta' mungkin. Ma' sampè' dâpa' ka rèng wal-juwal ghi' Musleh. Apa nèka mon tadâ' orèng, mon tadâ' empèyan, dhu pas bâdâ rèng mellè ghi'. Dhâggi' nèka ta' rèng usaha nyarè sakola, nèka dâteng polè, nèka polana ghulâ nyebbhut ès serut, nèka bâ kalao' kèya. Nèka, alhamdulillah, kènè bâ belli dhâggi'ân kènè, alhamdulillah, kènè. Mangkana jhâ' pon Gus Baha, Nur Salim kassa', sè hafal Qur'an, hafal bânnya'-bânnya' kètab, adhâbu, "Sampèyan ta' towa sadhâka ka pangemmis, kèng lè-mellèyan malolo ka rèng ghâng-dhâghâng enga' nèka, nèka nyamana sampèyan jhâ' pon èbitong sadhâka." Anapa? Mabhunga orèng. Mangkana kaulâ bân sampèyan nèka palebur mabhunga, bân insyaallah husnul khatimah. Dhâddhi èpapolong, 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 ghu'-lagghu' kaulâ bân sampèyan bhungana ka'dinto èpapolong, ghu'-lagghu' pas èpabhunga. Pabhunga bilâ? Nalèkana abâ' ampon adhingghâl omor, abâ' nèka mèsem, èpapaddhâng sowarghâna, sèngghâ kaulâ bân sampèyan alhamdulillah èpasalamet. Amin. Dua, kafful adza. Ta' nyakè'èn ka orèng. Pa', nyakè'èn ka orèng nèka mon secara fisik lekkas marè. Kaulâ, anu, abhânta bân rèng, abhânta bân nèka, rammè ghâllu. Ta' aman. Pasaran mokka'. Kaulâ abhânta bân nèka, Pa'. Orèng nèka mon ghun èpokol secara fisik, penthong, bhlingngem kanto. Nèka saarè, 2 arè, 3 arè marè. Kèng mon bâdâ orèng èpokol atèna, ghâruwa pas tombu nyanyian Jan Fajar ghâruwa, loka ta' adârâ. Loka ta' adârâ. Apa? Nyengngit. Mangkana kaulâ bân sampèyan hati-hati bermain hati, takut sakit hati. Mangkana sè bisa menundukkan dunia ka'dinto bânnè akal. Yang bisa menundukkan dunia ka'dinto bânnè colo'. Tapi yang bisa menundukkan dunia ka'dinto para rabu atè. Mangkana jhâ' pon kaulâ bân sampèyan nè mon kèr-mèkkèr, mon kèr-mèkkèr. Angen-bângen sè embiyan bân kaulâ ghi' kodhu angen-bângen sè ghus-bhâghus. Anapa? "Afkarukum aqdarukum." Apa yang kalian pikirkan bisa saja akan menjadi takdir kalian. Conto, jhâ' bur-lebur nyangka'an jhubâ' ka orèng laèn, karena ghânèka bhâkal terjadi. Enga' bu-ibu panèka para rabu, nè' sakonè' curiga, nè' konè' sè curiga, nè' konè' curiga. Ka lakèna, polana sarongan bâk mapan sakonè' pas ngoca', "Ma' acora' abinè polè." Acora' nyambi mobil pan-mapan, pas terros pas aroy-soroy pas ngoca', "Ma' buru'na, can rèng Jhâbâ ko' dhungarèn. Biyasana ta' tao aroy-soroy, ma' aroy-soroy, ma' anya'-mènya' pola mè' abinè polè." Terus begitu para rabu, akhirnya ka'dinto akan menjadi pikiran jhubâ', napa polè pas sampè' èkabânta, dhâddhina dhi-budhina manapa? Abinè ongghu. Ta' kèra lopot, bhender, bhender, bhender. Èngghi napa bhunten? Buktèna napa? Jhâreng Allah dhibi' sè adhâbu neng hadis qudsi, "Ana inda dzanni abdi bi." Engko' atoro'a apa can sè èsangka'aghi tang kabulâ. Mon tang kabulâ nyangka bhâghus, bherri'na bhâghus bân ko'. Mon tang kabulâ nyangka jhubâ', bherri'na jhubâ' bân ko'. Mangkana kaulâ bân sampèyan nèka mèkkèr sè ghus-bhâghus, jhâ' mèkkèran sè jhubâ'. Napa polè abhânta, sènga' innal bala muwakkalun bil mantiq. Abhânta panèka para rabu bisa dhâddhi musibah. Musibah bânnya' ghârâ-ghârâ Dhâng-kadhâng ghun ollè musibah sakonè', pas ngoca', "Dhu, kah, ango' matèya, ko'. Jhâ' matèya ongghu, pas pelengngenna." Mènta matè nèka ta' ollè mènabi lidurrin nazala bihi. Mon andi' musibah, pas mènta matè ta' ollè. Patah hati, umpama, pas mènta matè. Rajâ otang, pas mènta matè. Ampon. Empèyan mon bânnya' musibah, nèka mon pas sampè' empèyan la mèkkèr la sossa, sossa, sossa talèbât, empèyan jhâ' mènta matè, ngala' jhâlân tengnga bhâi, mator ka Allah, "Mènabi odi' è ka'andi' abdhina ka'dinto ghi' saèyan, ya Allah, paodi'aghin. Mènabi abdhina ka'dinto saèyan matè, torè pamatèyaghin." Sanèka. Ollè mènta matè, ollè è ka'andi' orèng sè kerrong ka Allah. Sèra contona, Kè Hasani Sidogiri. Ghuru kerrongan, ghuru nyo'onan sèdhâ. Bâdâ polè è Genggong, polè è Sampang. Kèng almarhum ampon, Kiai Haji Abdul Qadir bin Ahmad Mahfud, Bira. Beliau nèka mon acaramah malolo adhâbu, "Du'aaghi kaulâ ghi, dhâr dhuli lanjhâng omor," iku. Malolo, malolo kè anu kènto, Kè Abdul Qadir kènto. Ollè, ollè. È ka'andi' orèng sè pasèra? È ka'andi' orèng sè kerrong ka Allah èyatorè. Bâdâ contona èngghi Kè Musleh neng dâlem Al-Qur'an, orèng kerrong ka Allah ka'dinto ollè mènta matè. Bâdâ. Pasèra? Nabi Yusuf. "Rabbi qad ataitani minal mulki wa 'allamtani min ta'wilil ahaditsi, fatiras samawati wal ardi, anta waliyyi fid dunya wal akhirah, tawaffani muslima wa alhiqni bis salihin." Ajunan ampon aparèng sabâgiyân kakobâsaan ka abdhina neng Messer. Ajunan ampon aparèng èlmo kaangghuy na'wil mèmpè. Ajunan sè nyèpta langngè' bân bhumè. Ajunan palindhung abdhina neng è dhunnya bân akhèrat. Pamatèyaghi abdhina. Nah, ollè. Mon èkaandi' orèng sè kerrong ka Allah. Mon kèng karna bâdâ musibah, ampon. Dhâr ghi' lanjhâng omor kabbhi, amin. Dhâr ghi' lanjhâng omor. Ghu-lagghu' sampon matè, malar moghâ astana dhâddhi raudhah min riyadil jannah. Said Ramadan Al-Buti Asy-Syahid. Nèka para rabu, beliau sè sèdhâ tèmbak bân PKI neng Syria. Ka'dinto bâdâ orèng atanya, "Kiyaè, mon orèng è dâlem kobhur ka'dissa' sè èbukbuk napa bâdânna napa errohna?" Jâwâbhân beliau. Pas ajâwâb, "Ko' matora ka bâ'en, bi' engko' embâ'en èajhâk mèkkèr." Dhâbuna beliau, Said Ramadan Al-Buti, adhâbu saka'dinto, "Orèng rèya mon ghi' odi' bâdâ è dhunnya, neng toporo, ghi, erroh ka'dinto èokom bâdân." Nèka. Èokom bâdân. Erroh nèka bhâghus, cè' bhâghus. Sakèng bân bâdân mon lolo èpantar ka sè bâ'-jubâ'. Erroh la noro'. Nèka ta' bisa aghuli mon dâ' errohna nèka. Kan sè koca' odi' aghuli, mon la ta' aghuli matè. Lah iyâ bhâi la. Pokok mon ghi' aghuli ya berarti odi', mon la ta' aghuli berarti matè. Ghi' dhâggi' kan malem Jumat sambi ra-toraèn. Bilâ la ta' aghuli, matè. Sanèka. Tidak, makin salah èngghi. Bhender aku. Cocok, cocok, cocok. Lah, erroh nèka terperangkap, èokom nèka. Èokom napa? Èokom bâdân. Èokom bâdân. Maka nèka mènabi erroh ondur, ècabut nyabâ. Sè koca' kullu nafsin dha'iqatul maut, ècabut nyabâ. Sret, bâdân neng-neng, Pak. Bilâ ampon dâpa' ka kobhurân, bhidhâ. Napa? Erroh berkuasa daripada bâdân. Kèng bâdân para rabu akan merasa sakit, sehingga ca'èpon Said Ramadan Al-Buti, jadi berarti sè èsèksa kedua-duanya akan merasakan sakit juga. Cuma pertanyaannya, nah, nèka pertanyaannya, Kaulâ bân empèyan nèka molè ka kobhur napa molè ka barzah? Molè ka barzah. È kamma barzah? Lah, jârèya kaulâ ta' tao. Jhâ' rèng barzah nèka awwalu manzilin min manazilil akhirah, tempat pertama dari tempat akhirat. Èngghi ta' onèng, mon kobhurân, ghâruwa. Aro bânnè barzah, kobhur. Sè ghellâ' sè èdhâbuwâghi sareng Kèyaè Lukman Hakim Zuhdi, bahwa bâdâ neng kètab ka'dissa', Mafahim Yajibu An Tusahhaha, bahwa ca'èpon orèng odi' neng dâlem kobhur nèka bânnè odi' kobhuriyah bânnè, tapè hayatin barzakhiyah. Dhâddhi hidup secara barzakh. Mangkana para rabu karena hayatin barzakhiyah, èkaandi' orèng lem-alem, èkaandi' orèng soleh, èkaandi' orèng wali, ka'dinto kaulâ bân sampèyan mènabi acabis ka kobhurra, bânnè adu'aaghi rèng alem, bânnè adu'aaghi rèng wali, tapè ngalap barokah. Ngamrè barokah. Anapa polana? "Li'anna lahum fi barazikhihim tabarrukat wa tasarrufat la yuhsa madaduha." Karena orèng nèka mon soleh, wali panèka para rabu, ca'èpon jân rajâ barokana, jân rajâ tindakanna, jân hebat orèngnga, mènabi ampon dâpa' ka alam barzah. Kan bâdâ carèta Ki Hamid Pasuruan. La sèdhâ la abit kèng ghi' bisa mendamaikan dua kelompok yang berseteru di luar Jawa. Sanèka carètana. Bâdâ dua kelompok ka'dinto atokar, ma' rok-carokan. Pas nèng-onèng bâdâ orèng anyar nyamana Abdul Hamid, èko. Orèng Jhâbâ, can. Lah nèka entar ka kènè. Lah nèka mara rabu ternyata orèng apa nèka ca'èpon rèng Ceppo', rèng Blumbungan, Junil, mon can rèng kanto pola saktè, keramat. Lah nèka tako', dua orang yang berseberangan nèka tako' kabbhi. Tako'. Gara-gara kakeramatanna kèyaè ghânèka, dhi-budhina aman, pas sampè' abângon masjid, sampè' bâdâ masjid dhâ' Lah nèka sampon palèmana, ètanya'aghi bân rèng kassa', "Sampèyan mau ke mana?" "Saya mau pulang," èko. "Ke mana?" "Pasuruan." "Loh, sampèyan siapa namanya?" "Abdullah. Maaf, Abdul Hamid bin Abdullah." "Loh, terus ndak mau kembali lagi ke sini?" "Ndak." "Rumahnya sampean di mana?" "Pasuruan." "Pasuruan mana?" "Di masjid Pasuruan, Masjid Jami Pasuruan. Sampean kalau mau ke saya, silakan ke Masjid Pasuruan." Ampon ghubâr sè nyama Abdul Hamid nèka para rabu. Ghubâr. Bit-abidhân orèng ka'dissa' acabis ka Kè Hamid. San entar ka Masjid Pasuruan, orèng atanya, "Mana kediaman Ki Abdul Hamid? Ustaz Abdul Hamid?" "Mana?" "Katanya di masjid." "Iya, masjid, iya. Ndak ada kalau di sini. Kalau kuburan makamnya Ki Abdul Hamid ada." Dhâddhi orèng sè sèdhâ ghi' bisa mendamaikan orang di luar Jawa. Ya parcajâ èngghi, ta' parcajâ èngghi, sè pentèng la bâdâ. Lu ma' nyarè alako. Angkar-tokar bab panèka. Mon urusan gaib nèka mon èkatokar sek-sekka. Ta' osa gaib, tantona mon ta' parcajâ. Bâdâ orèng dâteng jhâlânan. Dâpa' tambellangan ojhân terros. Terros ojhân. Terros jân ka tèmor. Pas ta' èbukka' kalambhina. Jas ojhân ghuru ta' èbukka'. Anapa, Jang? Tako' sampè' dâpa' ka Ghâdhungdhung, tako' ojhân. Ternyata ka'dinto dâ' tèmor tambellangan adâ' ojhân. Kèng pagghun ta' èbukka' jas ojhân. Dâpa' ka Ghâdhungdhung orèng pas ngoca', "Ghilâ, ru. Gendheng. Ma' orèng ta' ojhân ma' ngangghuy jas ojhân." Ya jhâ' rèng-orèng ta' tao jhâ' tambellangan ojhân. Nèka bânnè gaib, apa polè gaib èkatokara? Budhu. Jhâ' ghân ojhân bhâi la pelengngen. Bhender napa bhunten? Mangkana Kanjeng Nabi lambâ' è bâkto Isra Mi'raj, bâkto dâpa', pas adhâbu, rèng-orèng. Arè sabâgiyân anu ghâruwa, bâgiyân na ta' ghenna ghâruwa. "Arapa, Muhammad? Kakè marè entar ka Masjidil Haram, ka Masjidil Aqsa?" "Iyâ." "Masa?" "Iyâ." "Dâ' remma Masjidil Haram, Masjidil Aqsa rè?" "Bâdâ dâ' iyân, bâdâ dâ' iyân, naèko." Pangoca', "Bâdâ buktèna, Muhammad?" "Bâdâ, bâdâ rombongan nèka sah. Dâggi' entar ka kanto. Nèka dâggi' dâpa'." Pas polè, "Anu, Muhammad, mon can bân ongghâ ka langngè' tong duwâ', tello', empa', lèma', ennem, pètto'?" "Èngghi." "San bân tapangghi bân Allah?" "Èngghi." Jhâ' rèng-rèng la ta' ghenna nyaman tèngghi. Orèng nèka mon bâji' makè bhender, pagghun sala, bhender. Empèyan coba, empèyan. Mon bâdâ orèng bâji' ka sampèyan, pabhenderrin sampèyan, pagghun sala. Kèng mon bâdâ orèng cinta ka sampèyan, pasalaè sampèyan pagghun bhender. Pon. Pas adhâbu sènè, orèng-orèng pas ngoca' sènè, "Lu, lu, angka' sokona Muhammad, lu." Èangka'. Èangka'. "Lu, sokona sèttong jârèya angka' kèya." Iyâ, wah, labu kènè. Ajârèya ngoca' bisa ngabbher kakè Muhammad. Jâ' jiyâ labu arè, ya Allah. Pas Sayyidina Abu Bakar èkabhâri nga' nèka. "Anapa ghi Nabi Muhammad mèyos dâri Masjidil Haram, Masjidil Aqsa?" "Èngghi." "Enjân ongghâ la ngètong duwâ', lèma', empa', lèma', ennem, pètto'?" "Èngghi." Mon Nabi Muhammad sè ngabhâri nga' ghânèka, makè lebbi sara'an polè ghulâ yakin. Lah nèka laèn nèka nè. Ta' ghâ-oghâ nèka orèngnga. Mon sè bâgiyân ghâ-oghâ, ghuru nga' nèka, ghuru. Ko' èberri' ca'-bâca'an. Arè bâca, Pa' Ibu 444, arè insyaallah lancar rejekkèna, ko'. Pas dhi-budhina, pas ngoca' ka kèyaè, "Korang napa ghulâ, Kè?" Jâ' nèka bi' ghulâ sholawat nèka bânnè ghun èbâca Pa' Ibu 444, la èbâca 5000. Mè' sampè' mangkèn mè' dâ' napa? Pangoca', "Bâdâ sè mandiyân polè makè," sanèka. Lah, kènè tempa' ka iman sè bâk pes-tepes kènè. Ghulâ segghut ngoca', duwâna rèng lambâ' bân duwâna rèng mangkèn nèka padâ. Kèng sè ta' padâ napa? Yakin, wa. Mon rèng lambâ' nè langsung yakin bungkol, mon mangkèn, iyâ mon iyâ, mon enjâ'. Coba mon lambâ'. Moso bâdâ è lao', berangkat. Ompama tèngghi. Mundur salangka, kafir. Ghuru wah pagghun maju malolo, tako' sè mundur. Tako' kafir. Coba mangkèn sampèyan, pas bâdâ kèyaè mangkèn. Wah, moso bâdâ è lao', mangkat. Mundur salangka, kafir. Pangoca', mèyos dhibi', Kè. Sampèyan ta' mangkat, wah ghun ghulâ sè èsoroè. Bhender, bhender, bhender. Das cerdas mangkèn mending. Das cerdas. Mangkana ghulâ ngoca' mangkèn nèka dâpa' ka zaman transaksional. Apa transaksional panèka? Dâpa' ka zaman sè na'-karèna'an, mon tadâ' opana ta' kèra mangkat. Bhender? Sip. Berarti sampèyan das cerdas. Padâ-padâ compo'. Mangkana dhâr soghi nè. Mon la soghi malè ta' tokaran. Amin. Terakhir, al-basyasha fil wajhi. Mowana panèka para rabu mèsem. Orèng nèka mon ngo'-morongo' malolo bi' orèng pas èkoca', "Ya Allah, ondhem malolo." Pas bilâ sè ojhân arèya. Lambâ' datu'nya habaib nèka para rabu, èngghi ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi. Nèka para rabu mon la tapangghi bân Kanjeng Nabi, orèng terro tapangghi malolo. Jhâ' mèsem malolo. Senneng. Mon ngo'-morongo', wuh, sapa? Tako' makè. Bhender, kè? Tako'. Jhâ' ghân mèsem bhâi ampon sadhâka. Sadhâka kor parappa'na bâdâ orèng. Mon tadâ' orèng jhâ' mèsem, ghuru ta' bârâs nyaman. Lerres, ghi? Nah, nèka pon. Ghuru la adzan berkumandang. Sampèyan sè molèya. Ghulâ ghi' buru berangkat pokol 11.30, dâpa' ka ka'dinto pokol 1 saparapat. Berarti 2 jam lebbi. Jhâlânna ghulâ rèbât rapa'. Alhamdulillah, dhu, qadar. Bilâ sè dâpa', Kè Syafiuddin WA ka dhân ghulâ. Dâpa' kamma makè. Èngghi, èngghi dâpa' ka anu, Kèyaè. Jhâlân sanèka. Èngghi. Ghulâ pangara ta' molè, jhâ' rèng ghulâ dâteng dâri Bondowoso. Pangajiân neng Jebbung Kidul, Telogosari, Bondowoso, molè bâri' malem. Pangara ta' molè, pas langsung ka kanto. Kèng èkèr-pèkkèr bân ghulâ. Pas tèdungnga acan ghulâ, pas lap-ngalap neng è jhâlân è dimma. Molè ghâllu. Ghi pas ka kanto nèka. Ghi torè pon, sè molèya, ampon la lastarè. Sè Muammar dâri sapora dhusana? Sampèyan dâri sapora dhusana? Nèka kabbhi nèka dâr obussa ta' èpakarèya maso' sowarghâ kabbhi. Dâr ta' èpasèdhâ kacuali bâdâ jaminan husnul khatimah. Dâr ta' èpasèdhâ kacuali bâdâ jaminan bisa ajâwâb partanya'anna malaèkat Mungkar Nakir. To-poto dâr dhâddhi orèng sè paraddhu ka Allah. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النور الذاتي والسر الساري في سائر الأسماء والصفات، اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم تقبل وأوصل جميع ثواب ما قرأناه وما تلوناه وما عملناه من الأعمال الصالحات في هذه الساعة، وما تصدق به صاحب هذه الحاجة، هدية واصلة إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم، وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين، وأرواح الأنبياء والمرسلين والصحابة والقرابة والتابعين وتابعي التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ونهدي ثواب ذلك إلى حضرة المرحوم حاج معمر. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه ووسع مدخله ونقه من خطاياه كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عنه. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنان، ولا تجعل قبره حفرة من حفر النيران. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلوا على محمد.